Cḥal matalan aqci zi imenza aqci wanina tabeɛ, ad menɛeɣ sserdiyya? Iruḥ s 515000. Wanita aytmatneɣ, aqa-wem iruḥ s 515000. Tbarek Llah. 515000. 515000. Wanita d sserdin qqar-as cin mediano. Kksen ɛawen iwdan, azzun cin qqar-as. Walakin ɣas imɛcaq-nnes. Tbarek Llah. Cnu matalan cḥal iga aqci lbaraki zi imenza? 500 و 580, numéro 580. 640000. Waytma d issma, aqa-wem sserdiyya imenza s 600 و40000. 640000. 6400 درهم i zi imenza. Imara ca n ijjen d ameẓyan daysen da cwayt, mecḥal iga? 550000 frank. 550000 i zi imenza uḥuri n sserdin. Lmeɛluma waha aytmatneɣ d issmatneɣ, ḥuma ad tessnem billa Yamana tasen-d iwdan zi Wejda. Minzi tbarek Llah mac day d-ssiwḍen, raǧaɣt-nnes 156 mitru. 156 mitru, g ijj n umcan yuɛra, tbarek Llah Yamana, ijj n lweqt tuɣa dayes ijj n iqbal d ameqqran, twqeɛ-d cwayt n lmacakilat, qɛed ttehwid, lmuhim, wanti tbud iman-nni, walakin tnaṣaḥ ɣer beɛḍ n iwdan, mac day d-ssiwḍen aytmatneɣ, qqaɣ-awem billa Yamana, ma ca Llah, ṣebḥen i tizzar. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma issma imḍafan-nneɣ, ijj n ttaḥiyya d tameqqrant zi Muḥemmed Sufyan. Qa ɛad ntenneḍ xer sswaq d lkurawat, u mani ntwajad nhar-a, ɣa Iḥefṭellayen. Mani ttɛemman aman, meɛruf beɛda di lmunasaba-ya, ca n ijjen yazzu ad iɛemma aman, aqa-wem aytmatneɣ deg umcan-a, ɣas dani tica n xarat n waman, qqan-as Ɛin Lbaraka. Aman d iṣebḥanen, u d iṣebḥanen s waṭas, d ijj n tmezgida ɛawed qqan-as Masjid Lbaraka, u ɣa wanayi, qa dani tati lkuri n tawmat Ɛali, ija qa ɣas ijj n zziyara, ad nẓar in ca Llah min ɣas, minzi min da innan, ssit-asen-d aḥuri icna in ca Llah. Aḥuri ṣṣbeḥ, aḥuri n wacu ma xuya Sufyan? Wah. Aḥuri n wacu? Tbarek Llah. Aḥuri tbarek Llah, aḥuri tawd ixef-nnes. Cḥal markis n tsif lxar? Ɣaneɣ da nti Yasrandi, ɣaneɣ da nti wenni Agelmus, iwa nnawaḥi Xnifra, lmuhim. Azeggaɣ-nni. Trekz aktar x uḥuri ameqqran. Wa aḥuri ameqqran, ya, parce que même sidi Sufyan, xati aḥuri n 350000, 400000, u sen-itqeddi. Ca zeɛma n 450000, 460000, tbarek Llah, aḥuri n wacu. Aḥuri, tsemma aḥuri d ameqqran. Aḥuri d ameqqran ikda. Neqqar-as cin aḥuri ikda. Aḥuri ktar n ur d aḥuri meṭlub. Wa, la meṭlub, wa. Trekz-asen x sserdi, sserdi, wenni Xnifra, wenni igguɛan aṭas a Sufyan. Xu, ini sserdi qa ɛecqen-t yiwdan. Parce que tasen qqaren-ak nuzu sserdi, nuzu sserdi, kan iwyasen, ɣaneɣ sserdi ameẓyan, ɣaneɣ sserdi ameqqran. Tbarek Llah, wa nexza tnayen, minzi ɣa nebda, ma nebda sserdi, ma nebda sserdi ameẓyan. Ruḥ, ruḥ, bismillah. Araḥ da txezzam aytmatneɣ sserdi ɣas, ma ca Llah, k lmanaḍir i ɣaneɣ icnan, nebda neqqar-it billa ya Rrif-nneɣ, min da umayni ɣer lmanaḍir d iṣebḥanen, u merḥba bikum, ad tɛemmam aman. Bla ma d-yas ad iẓra iḥuriyen, ad iɛemma aman, ad iwet عصفورين بحجر واحد. Wanita d sserdi ameẓyan. Ameẓyan. Tmani da nhu tzenz d zzayt. Zzayt, ma rani ɣa pintura Sufyan-inu yemmen. Wani ɣa pintura tarbiɛt mara izenz, ma ca Llah. Cḥal matalan aqci zi imenza aqci wanina tabeɛ, ad menɛeɣ sserdiyya? Iruḥ s 515000. Wanita aytmatneɣ, aqa-wem iruḥ s 515000. Tbarek Llah. 515000. 515000. Wanita d sserdin qqar-as cin mediano. Wa mediano. Hada nti aḥuri ɛawed 490, 500. Tsemma ɛla. Ini-yi, ma sserdiyya seg wass-a, twariɣ aṭas n iwdan, iwdan yeɣra cwayt i ttaman. Mci nwi zik a sidi Sufyan. Nwi zik, qa cin xu char u 10 ayyam cin dani tatin ɛad tfday. Char u 10 ayyam. Wa. Qa cin awwel waḥed yesrusan aqiḍun d neccin. Ɛafa. Ḥuma tessned wa. Qa zri ma nhu ntaḥ ɣer sswaq, ntaḥ ɣer kul ma yemmi, wa. Taf sserdi d uqrir aṭas. Sserdi d uqrir, wa. Qqar-as a weddi qa yeɣra cwayt. La nican, aka sserdi yeɣra. U neccin qa nɛerf-it, qa wanti tuɣa iɛawes marra. Wanti tuɣa iɛawes marra, qa cin awwel marra yettenɛerf huwa dani tata. Aḥuri d abeldi, xsara s iqḍan. Sɣimt xcuf ǧah. Sɣimt xcuf ddukr-nneɣ, wa. Xcuf ddukr, umi zzenzaw. Iwa, tbarek Llah. Lmuhim, wanita d ameẓyan, ḥuma tafasni lixwan, ɣas ɛad lḥaǧ. Ɣas lḥaǧ meqqran, ɣa daxel, in ca Llah, ɣas nca ddura. Ana ssit matalan xu ɣa daxel, mac dumni, ḥuma txzan waha. Minzi sserdi. Ameẓyan. Aqu cna wina mu 460 frank, hada ameẓyan. Mani wina? Tsemma 460. Tsemma aḥuri bedda s tati zi 460 zid ar mani? Ar 500000. Ar 500000 frank. Zi 460000 aytma d issma. Ar 5000 dirham, tbarek Llah. Ma ca Llah. Cna wenni mecḥal zi ɣa imenz lbaraka? Wanti 500000 a sidi Sufyan. 5000 dirham. Wa, wani dak kfus-nni 500000. Inu ma yetmatneɣ 500000 i zi bedda sserdi. Ad nẓar min ɣas ɛawed in ca Llah dini ɣa daxel. Minzi ma ca Llah yetmani-d ɣas sserdi ameqqran. Ktar anu iḥuriyen n sserdi, u min ṣaraḥa waǧbu lkurawat marra ggint. Llah yeḥsen ɛawen. Défaut walu. Tbarek Llah. Minzi aktar ya sserdi ya mu aytmatneɣ. Mamec tessnem, maci wa xas bu liqbal, ni xas liqbal, walakin Llah yeḥsen ɛawen iwdan. Zun neccin neqqar-as. Walakin ɣas imeɛcaq-nnes. Ɣas imeɛcaq-nnes. Tbarek Llah. Cnu matalan cḥal iga lbarak izi immenz? 500 و 580، numéro 580. 640000. Waytma d issma, aqa-wem sserdiya immenz 600 و40000. 640000. 6400 درهم izi immenz. Imara ca n ijjen d ameẓyan daysen da cwayt, mecḥal iga? 500 sidi. 550000 frank. 550000 izi immenz uḥuri n sserdi. Rxu mani ɣa neɛdu ɣar Xnifra, itban-id walakin aseggas-a Xnifra. Walakin ini-ac man nnuɛ i tezzenzeḍ beɛda aṭṭas da? Azeggaɣ, ḥetta ssardin nessufeɣ zzay-s, ɛla ḥal taqriban kif kif. Kif kif, ṭṭalab d ijjen, am sserdin, am wina. Ṣaraḥa Llah. Yudan texsen ɣir tazeddayt, qqaren uzzu asrandi, uzzu. Wa xseɣ bu azeggaɣ. Dinni yudan qqaren ɛawed xseɣ necc izeggaɣen, wa xseɣ bu asrandi. Ca n uyas n da mmuḍ wa mwa sidi. Ma tnewweɛ, tnewweɛ, da Allah yeḥmik lwalid. Ra aḥuri maci nni, aḥuri qa nwa, cuf, tbarek Llah. Tbarek Llah. Wa aḥuri ma din dar aksum. Ma sha Allah. Uzzen zzay-s i yudan, i yismawen, i lmunasabat, iffeɣ-asen uḥuri ṣṣbeḥ. Tbarek Llah. Kan, ṣaraḥa. Axtas mtawaq neɛdu dihen. Aytma tneɣ, aqa-wem nxeṣṣa ɛawed cwayt uḥuri n Xnifra, mizi wa tatin sserdi, maci inna tawmat Ɛli billa qa ɣasen. Yeɛni neccin neqqar-as ɣas imeɛcaq-nnes. Qa rxu kur ijjen d dduq-nnes, u kur ijjen igga ɛla ḥsab jjib-nnes ɛawed. Lbaraka ya zi mani tbedda ar mani tkemma, tbarek Llah. 450000، 490، 500. Zi 450000. Tbarek Llah. Zi 450000. Mara ca n ijjen cwayt ameẓyan, 450. Aqa-wem ira ḍran g ijjen jula, texzam beɛda min ɣas dani, tati aḥuri-ya ibedda-d zi 450000 frank, zi 4500 درهم ar 500. Aḥuri ameqqran iga da 500. 500. Aḥuri matalan ameqqran i ɣas da ɣa wanayi, iga 500000 frank. Taksid matalan ca n ijjen aqecnaw-nni. 490. Wa 490. Tbarek Llah. Inu matalan ɣa wani nati 490000 frank. U tgum cḥal i asen-tgim n ddufuɛat, tmani tɣawm d aḥuri, ma sha Allah. Cḥal tgim taqriban n ddufuɛat? Sidi Sufyan, 167. 167 iḥuriyen. Wa, 167. Yeɛni la yetzenzem, tsemma wani ɣa ǧaban tura rrbiɛ ci n zemmara. Asrandi qa nsejji-t imun, pour que tmenɣan. Wa, wac ntas iḥuman nsmun, fehmet? Inzil aktar, yax mani ma tsemmun. Wa, tmenɣan, wa, parce que asrandi d ameqqran, tura, mseḥmir neqqar-as necc. Fehmeɣ. Ma tezzenzeḍ beɛda ci iḥuriyen d ameẓyan, neɣ trekzeḍ xi Sidi Sufyan, ina xuc tiwiɛid xs walu. Di ssaɛt wa ɣ-d-ibin ula d ijj n lḥaǧt. Fehmet, ḥuma nemsefham, wa di ssaɛt wa ɣ-d-ibin ula d ijj n lḥaǧt. Di 6, di 10 ayyam, mara tura liqbal xu meẓyan, hidi nawi, ma yemmi la. Semma lmuhim, numéro. Lmuhim, wa ntiwiɛid ḥedd. Wa tiwiɛid ḥedd. Wa tebɣa tcawar xas. Nsxar, qa cini qad aḥuri ameẓyan, ad asen yudan, mi sikka aḥuri ameẓyan, wa d-niwi ca. Wa ntiwiɛid ula d ijj n bnadem, mara yili aḥuri ameẓyan, ajj-nneɣ a Sidi Sufyan. Ṣafi, d wenni netta. Cnu numéro téléphone, ma txaḍum t-id-ssaseɣ, rxu qa-wem ad ggeɣ ljula, ḥuma ad tqarbeɣ cwayt aḥuri, ad tẓam s tiṭṭawin. Merḥba bik. Umat Ɛli billa aḥuri ya ɣa ǧaban tura rrbiɛ cway immenzen marra. Ḥuma ad tessen beɛḍ lixwan, aqa-wem matalan ɣa ibedda zi 450000 frank ar 5000 درهم، yeɛni ar 500000. Ḥuma ad tessen matalan ɣwa, yeɛni aḥuri ameqqran i ɣas da, ɣa tawmat Ɛli, iga 500000. Aḥuri mediano, 500000, ixtar win i sen-iɛejben. Zi 450 ar 500, u neccin neqqar-as billa aḥuri-ya, iwdan ɣas imeɛcaq, wa ɣas imeɛcaq s waṭas, waxxa twari ɣa nhun tayzɛem d x sserdi, u mamec tessnem billa ktar, billa qa aḥuri n sserdi aseggas-a, maci ɣa tawmat Ɛli wa yeggwa ca, yeɣra. Yeɣra, wa. Qa yemca yemmani cwayt xwa zedɣat netta. Yemmani cwayt xwa zedɣat, wa. Maci ci lgris n maɣef a Sidi Sufyan. Tḥawel ad teg cwayt n maɣef. Wa qa normal. 600, 580000. Ma kis neqneɛ wa. 580000, ar 580000. 580000 kis neqneɛ. 600. Qa normal, normal. 550. 550. 500. Ca n tḥebbuct terqes cwayt, 490 u 80. 490 u 80. Ṣṣaraḥa, nqerɛet kubri ddunit. Wa qa normal. Lmuhim, ḥawlet ad sen-tawim beɛda cwayt aḥuri ameẓyan tawmat Ɛli. In ca Allah. Maci ṣṣaraḥa, min zi, wenni ǧǧiɣ ǧic n ṭṭalab d ameqqran, u ɛawed iwdan tettan tɛawed, iwdan azzut. Azzut, nican, ṣṣaraḥa, wa. Awwel merra tgem g umcan-a? Awwel merra Sidi Sufyan. Awwel merra. Awwel merra, aytma tneɣ ṣḥab yemken, ṣḥab Taqqa i s-ɣa nini ccin, ṣḥab Brinsa, mara ggin ca n zziyara. Ṣḥab Ɣasi ɛawed, ad asen aytma tneɣ aktariya. Ɣas, mec d-umni ɣa aḥuri d ameqqran, yessif d aytma tneɣ aqa-wem xezzam dayes, ma ca Allah, billa aḥuri yemɣar. 450000. Aqa-wem aytma tneɣ tbarek Allah, lbaraka ya, ṣa 450000, aqa-wem wa, izi tmenza 450000 frank, u qa ẓrim, tḥawel tawmat Ɛli s nraḥ ɣa ssuq, u ntḥawel ad nas ɣa lkuri, bla ma yekseb ɛenda ci n xezrat. Ksib ijj n fikra, kur ijj mani s-itfeḍḍel. Allah yeḥmik lwaqt, kur ijj mani s-itfeḍḍel. Aḥuri, cini ṣṣaraḥa, aḥuri ameẓyan d uqrir s waṭas mani ma. Waxxa Sidi Sufyan, mi xseb aḥuri ameẓyan. Nta fi d ameẓyan, iqelli 6 chur, fehmet? Ci qqar ci tguzi, ci wa, fehmet? Wa, qelli 6 chur, cini ṣṣaraḥa, tani vraiment. Bac ad tawid aḥuri ameẓyan. Aḥuri ameẓyan, 370, 380, xmi tɣiḍ azud n nnhar n ɛid, ad d-ikkes 10 kilu n ksum. Axi kinqem sserdin 1000 kilu. Ur huni lmuckil. Din iǧǧa lmuckil, ur ǧǧix uḥuri ameẓyan wa t-id-ntiwi. Iwa maca seqqan-iyi lɛadad n 6 chuṛ, nican itiri ɣa 6 chuṛ, niɣ cem marra wa ɣas itiri ca. 6 chuṛ, tsawent iqqan, Llahu aɛlam. Qa wenni d lmuckil, xu qa cem marra, cem marra mi iqqar-ac qa ɣas 6 chuṛ, netta itiri wa ɣas itiri bu 6 chuṛ. Qa wa d ij lmuckil d ameqqran. Ddnub nni x yiri-nnes. Hada-nni zeɛma aqli 6 chuṛ x yiri-nneɣ, nǧenneb-it, tfehmed? Walakin qa ɣa zeɛma yiwen ixen ixed ɣa tesɣamer, xu qa rxu nni ɣasen ɣar ad zzenzen, wa. Ɣasen ɣar ad zzenzen, maca cem marra txezzar s ɛin liɛtibar, tkessi txezzar di aḥuri matalan d ameẓyan. Cnu uḥuri 220, 270 d imeẓyanin, awa. Awa. Iwa wallah, waxxa ɣa nxeṣṣar 8 ddanit ad nzenz i upubri s rrxa, ura mani yiwi-d aḥuri d ameẓyan x yiri-nneɣ. Tfehmed aya? Tfehmed. Tuḥsab-nni x yiri-nneɣ. Ur aci ticit n ccahada day. Normal, nca ɛziz, mani ɣa-c dɣi yesɣi cni, mecḥar ɣas ɣa uḥuri-ya. Hadi hini d billi ɣas 6 chuṛ, qa tḥemmel lmes'uliya. Wa niɣ lla? Tḥemmel day tmaten ɣic lmes'uliya, mi zi tani tati qa waǧib u tsirat. Qa aḥuri ɛawed mec di ɣin ddin-nneɣ, qa twari ixeṣṣ ittawid s reqwam-nnes, waǧib u zid wa. Allah yeḥm lwalidin. Tbarek Allah, qa ccaw zi s tmenɛed, u ǧibu qa ccaw, ɣa yeqleɛ deg ufus. Awa, fehmeɣ. Fehmeɣ. Tbarek Allah, medra qawmin, ɣas ad nḥef ɛawed ɣas sserdi, ad nsarix cwayt. Tsemma beḥra, yeɛni, rxu aḥuri ameẓyan, beḥra tani 50000 wa. Allah yeḥm lwalidin, 50000 frank ma ddat ma jat. Fehmed, yemken mara yus dɣana qɛas nekkes qaɛ. Iwa, in ca Allah. Ḥawel ad tgem rmaɛuf aki. Ḥawel ma lixwan ad tgem ic rmaɛuf. Ḥawel ma tgem in ca Allah rmaɛuf, min zi qa nessawar ɛad. Tbarek Allah, aḥuri xmeni tiri ya muktakin, wa ɣawm sserɛet zeɛma ṣaraḥatan di sserdi ha qtayt matna. Sserdi ǧamani maruḥa lkurawat din l'aɣlabiya, wa hi tsiyt ncacini ṣaraḥatan. Man ssabab aytmatneɣ min zi aseggas-a. Tbarek Allah, aqawm aytmatneɣ ha sserdi. Aqawm, tbarek Allah, wa ɣa ǧapan tura ya ha rbiɛ, act mac daw menniɣ yemma-nnes. Ḥuma tessnem billi qa din cwayt liqbal, maci wa ytmenzi qaɛ uḥuri n sserdi, la. Ɣas imeɛcaq-nnes. Aḥuri n sserdi aytmatneɣ ama lbaraka-ya. Tiri ɣas, ma ca Allah, neccin qqar-as imeɛcaq-nnes. Uxa ibedda-d mac daw minna. Yak, zi 500, 550, 600, ɛla ḥsab ameqqran. 700, 680, 400. 620. 620, 600, 580. Tsemma ɛla ḥsab aytmatneɣ lḥajm. Ɛla ḥsab lḥajm uḥuri. Tbarek Allah, ɛla ḥsab lḥajm uḥuri. U twari ɣa qawm, ina ɣa ǧapan tura, mac daw menniɣ aytma di ssma, ta rbiɛ, ctam, ta amwin, ina menzen marra. Ina aytmatneɣ marra ruḥen, tbarek Allah. U qa ɣas da ɛad ic n lɛadad, ha, ḥuma daw mgɣ ic n jula, ad txezzam in ca Allah min ɣas da nitati marra. U bnadem aytmatneɣ, mac daw menniɣ ad yas ad iɛemma yaman, u zas ixezza iḥuriyen, qa ɣasen can xarat. Ṣaraḥatan, wa ɣasen da lmesjid. Can xarat n waman i ɣasen da aytmatneɣ, ksi tiwriqin ad tɛemma. Abrid ɣas ixdem tessecn ɣer Xuq, ayudas, waǧib u yeggwej, abrid, ad tqeɛɛed cwayt pista, ic 5 minut waha, pista, walakin ssenni, ad tas da tɛemma can xarat n waman, Allahumma barik, wa ssas bnadem ad yas, ad iẓa ɛawed iḥuriyen, i ɣasen da nitati ɣa lixwan, mac daw menniɣ, tḥawel kuruma, in ca Allah, naɣ ɣa lkura wa tammut, tkessim ij n xezrat, tkessim ij n fikra, x iḥuriyen, i ɣaneɣ da nitati di liqlim marra, sawa aḥuri n sserdi, aḥuri mac ḍrima aytmatneɣ ugelmus, ila ma ɣayri dalik. Aqawm qa ticcen-asen cwayt urum, yak? Cwayt urum i di ɣerhan. La qa mliḥ a muc, teɛjeb-i rḥa xmeni taf ɣ urum. La qa ssneɣ, qa rxu urum beḥra ticcem, irhan dayes. La qa din rebɛaḍ iqqar-ac lla nehra arum ɛzizi, walakin ci tbani d wenni d rhad wa, ḍarur xsas kuc d urum. Trehhi dayes a ṣaḥbi. Nican, din rebɛaḍ iqqar-ac a weddi lla, ma mi sɣa kuc ɣ urum, qa yemmu. Belɛaks. Aḍbib. Yenna-c kec-asen rum ḥsan. Iwa taɣzar. Rhan dayes. Lagi ḥsan. Lmuhim, défaut ɣawm d aca tḥawel ma tixdam aḥuri. Défaut narri-t marra, xuya Sufyan, 25 ḥebba narri-t marra. 25 iḥuriyen i tarri. 25 ḥebba narri-t marra, wa d ara d iǧ n disray. Qa nfitcari-ten taḥebbust, taḥebbust, u ǧibu. Tbarek Allah. Tsemma tḥawel ma tixdam aḥuri s uḥuri, s nqan ccin. Ḥuma da bnadem waxa yus di sɣi aḥuri ccin qqar-as wa yesbu défaut. Min zi mec da yetessiwḍen ɛzizi, nnan aḥuri n sserdi aseggas-a dayes cwayt ifayuten. Nican, aḥuri n sserdi tuqiɛ dayes cwayt ifayuten. Mara tqarneḍ matalan wa, aḥuri-ya wa, d sserdi, sserdi tas dayes cwayt défaut x wenneɣni. Dayes défaut, walakin ccin ixḍar-it-id ḥebba ḥebba. La, la, ssneɣ, la, la, qa rxu kniw tixḍam-ten, tsemma ccin qqar-as aytmatneɣ. Ixḍam-ten, ijjen s ijjen, min zi, tbarek Allah. La, aytmatneɣ, ma ca Allah, xmeni ɣa taf da mun ccin qqar-as aḥuri dayes zzin, wa dayes min ɣa tɛiba. Iwa, ṣṣaraḥa, aytmatneɣ, aḥuri. Wa. Aqqa mi tebḍa ḍum tqarb cwayt aḥuri. Qa nniɣ-awem aḥuri n sserdi aseggas-a di nnaḍa ikmer. Waxa, maci waxa s bu liqbal, wa hi d-ssidfen bu lixwan marra, wala iḥsen ɛawen min zi ma mi yeɣra. Ad nsiwer bkul ṣaraḥa, qa teẓrim aḥuri, iǧǧa-t ɣa Xnifra, iǧǧa-t ɣa cwayt n ttaman, di cwayt n maɛut, iqɛed di ttaman, mani ɛad sserdi. Aṣlan ta sserdi, kur aseggas i tiri yeɣra, niɣ kur ɛam, tiri di ijj n ttaman cwayt yeɣra. Yak a umat, tiri yeɣra ci ḥaja. Netta meɛruf, netta itqɛad cwayt di ttaman. Netta zi rebda aytmatneɣ, necc qqareɣ-as. تبارك الله، السلالة الصباح. ما شاء الله. Aqa twariɣ aytmatneɣ, mic tmenɣan, ya. ما شاء الله, aytmatneɣ, aqayen. Ama ax mani ɣa yafen dani ttasiɛ, ma tesremni, اللهم بارك. تبارك الله. Jjit ad yaf, jjit ad yaf, ɛzizi. Iwa, تبارك الله. Lmuhim, ac dawem iniɣ aytmatneɣ, qa lmawqiɛ n zzedwa, akken ur sqarbeɣ beɛda cwayt ktar, ḥuma tessnem billa ca n ijjen mara yusa-d, zzay-s ixezza. Necc qqareɣ-as lxayrat iḥuriyen, u zzay-s aqawm ad iɛemma yaman. Qa, min dawem iniɣ amcan-a meɛruf, u meɛruf s waṭas, issajja x ubrid ɣasi, u tisebbanin haqqayent. U ijj n lmeɛluma waha aytmatneɣ d yessmatneɣ, ḥuma tessnem billa yaman-a tasen-d iwdan zi Wejda. Minzi تبارك الله, mac da d-ssiwḍen, raǧǧaɣt-nnes 156 mitru. 156 mitru, g ijj n umcan yuɛra, تبارك الله aman-a, ijj n lweqt ɣa d ijj n iqbal d ameqqran, tewqeɛ-d cwayt n lmacakil, tqɛed ttehwid, lmuhim, wa nti tbud iman-nni, walakin tnaṣaḥ ɣer beɛḍ n iwdan, mac da d-ssiwḍen aytmatneɣ, ac qqaɣ-awem billa yaman-a, ما شاء الله, ṣebḥen i tizzar. Ḥuma tessnem waha, qa ṣebḥen tgen triwa, tgen ssabab aytmatneɣ, u ɣas ncan tgen taẓyuḍi, ما شاء الله. U qa twaram, tqɛaden cwayt ḥman, necc qqareɣ-as tqɛaden cwayt mrudan. Tsemma mac tqɛaden zi lɛunṣa cwayt mrudan, u تبارك الله ɣasen 12 n tsebbarin. Yeɛni bnadem, mara yus-d dani ad iɛemma yaman, ad yaf ttasiɛ, waǧi bu cnaw imucan nɣnit, itweqqiɛ din ijj n ḥesran d ameqqran. Amcan aytmatneɣ, tnaṣaḥ zzay-s aytmatneɣ, ad qɛaden, ad xzan, ad ssaran, ak ubrid ɣasi, sqɛaden mac dawem nniɣ ɣa blinṣa, nɣi sḥekkan ɣa blinṣa, sqɛaden ɣa uzɣen ɣan, 5 minut, wa twariɣ zeɛma lɛunṣa netta ɛzizi ijhad, ما شاء الله. 5 minut tɛemmar, qareb, qareb ḥuma tẓan, aqum, 5 minut tɛemmar aman, taẓa, ما شاء الله. Twaram aytmatneɣ i lxayrat, u 12 n tsebbarin, bnadem 13 n tsebbarin, yeɛni bnadem ad iɛemmar yaman, u ad iɛemmar di lxaḍar-nnes. Mac dawem nniɣ nhar-a, عصفورين بحجر واحد. Ad tased, ad tɛemmar aman, ssni ad tẓar cwayt n sserdi, tessif, ما شاء الله, iǧǧa ɛzizi, tɣama d sserdi-nni, tɣama d zzayt, la. Minzi mayemmi sserdi aseggas-a, maci cini ɣa nwa xas bu liqbal, iwdan qqaren-ac a weddi yeɣra. Yeɣra xasen, wa. Yeɣra xasen. Yeɣra xasen cwiya. الله يحسن عون. الله يحسن عون. Cekr xu, lmuhim tennid maɛlic, ad aseɣ, ad aseɣ. Walakin neccin akis nesɛa. Qareb, qareb cwayt. Akis nesɛa, neccin nɛam a sidi s min zimma. Ma tesɛed cwayt s min zimma. Nesɛed s min zimma, waxxa ɣiri s txeṣṣart. تبارك الله. Lmuhim, sserdi mawjud, isem ɣayni, isem ɣayni. الحمد لله، الحمد لله. Sserdi aytmatneɣ mawjud, ad am-tessaṣ numéro n tilifun, wa s-d ɛla laqal ad tẓam lxayrat i ɣas. Wa ḥuri, ɛawed asen-yeɛjeb lḥal a xuya Sufyan. Wa إن شاء الله yemken ad tessif ɛad ci uḥuri d ameẓyan, ma fi ci uḥuri d ameẓyan. إن شاء الله، إن شاء الله. Yemken ad nazzel lkuri. إن شاء الله, zi sat tuzat lkuri? إن شاء الله. إن شاء الله, mara hgim ca n lkuri, ad taf ɛla dur ɛam ɛad mxiyya. Ad taf rad iwdan, taf ca n nfaḥ, ca n nqaḥ. Lmuhim, bla mi tasdi xzay aḥuri-nnes. إن شاء الله. Minzi ɣa naṣḥ lixwan, aset-d ad txzam. Mac dawem nniɣ, aman iǧǧa qa 13 n tsebbarin, u tasem-d ɛawed, txzam sserdi, i ɣas da di ɣa lax. ما شاء الله, u lɛuqba, إن شاء الله, mac dawem nniɣ, lkurawat nneɣnit, iǧǧa ad nas, ad neg ijj n tteɣtiya taṣebḥant. تحياتي kenni. Rad aḥuri faḥ i rɛwin, ha? والله إلا min dawem iniɣ aytma, zeɛma ṣaraḥatan, rad aḥuri, سبحان الله, ifaḥ aytmatneɣ, u mi yufa lmenḍer, ata zeɛma yufa cwayt n ttasiɛ, id war d acemma ara rxezzaɣ dayes. Yeɛni, dani nati ṣṣeḥ, ما شاء الله. Aqqa aytmatneɣ ha sserdi, waxxa d uqrir, di lkurawat di temdint n Nnaḍur, niɣ l'aktariyya tagini hi d-ssidfen ɛama, minzi mayemmi qqaren-ac qa iqɛed di ttaman, ufiɣ da lixwan ssidfen-t-id, nniɣ-as mayemmi illa wa necc-it عصفورين بحجر واحد. Ad nsen aytmatneɣ lxayrat n sserdi, ssni ad ggen ijj n zziyara, u zzay-s ad asen ad ɛemman, إن شاء الله, aman, mac dawem nniɣ xeṣṣa tizraɛin lbaraka, iǧǧa netta meɛruf, u meɛruf s waṭas, aman, ما شاء الله, xa meɛrufin. Mawjud tsemma rxa, mawjud ɛzizi ɣa umdan. Kulci mɛun amcan-a ɣa umdan. Ad tẓaǧǧeḍ, ad teswed aman, ad tesɣed aḥuri. Ɛzizi, ad tẓaǧǧeḍ, ad tɛemmaḍ aman, ad tqehwiḍ, ad tesɣed aḥuri. Kulci mawjud. إن شاء الله, kulci mawjud. Akken ɛwina wac qqarca. La, la, lmenḍer yecna amcan-a, ما شاء الله. Amcan-a yetban. Xuwi ɣa yetwaḥsab umcan-a ɣa Taqaɛ. Tiqaɛ Lɣerbiya. Tiqaɛ Lɣerbiya, stra ɣani umcan-a. Taqaɛ Lɣerbiya, ما شاء الله. U lɛuqba, إن شاء الله, xec ɣa tmzidayin. Mara din ca n wudan zi ssat tsawent, niɣ xas bedden, ad tɛetren ɛad cwayt ktar, minzi mayemmi lmawqiɛ-nnes, yus-d g ijj n umcan d aṣebḥan, u d aṣebḥan s waṭas. Wa qawmi tbaḍ lxayrat, iḍum tsewwari, ɣa qawm cnu wa qaymen-s, ini ɣa ǧaban tura tarbiɛt mara menzen, ad kemmreɣ tteɣtiya, ijj n taḥiyya tameqqrant zi umatwem Sufyan, u mac dawem nniɣ مرحبا بكم. Ad txzam aḥuri, wa tɛemmam aman, dani tati di Iḥefḍlayen iǧǧan akk ubrid ɣasi. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.